Venez, adorons, prosternons-nous devant l'agneau. Unissons nos voix, celles qui l'acclament nuit et jour. Venez, adorons, prosternons-nous devant l'agneau. Unissons nos voix, celles qui l'acclament nuit et jour. Que Dieu nous prenne en grâce et nous bénisse, faisant lire sur nous sa face. Sur la terre on connaîtra tes voies, parmi toutes les nations ton salut. Unissons nos voix, celles qui l'acclament nuit et jour. Que les nations jubilent et chantent, car tu juges le monde avec justice. Tu juges les peuples en droiture, sur la terre tu gouvernes les nations. Unissons nos voix, celles qui l'acclament nuit et jour. La terre a donné son produit, Dieu notre Dieu nous bénit. Que Dieu nous bénisse et qu'il soit craint de tous les lointains de la terre. Unissons nos voix, celles qui l'acclament nuit et jour. À toi Dieu la louange des peuples, unanime la louange des peuples. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Unissons nos voix, celles qui l'acclament nuit et jour. Venez, adorons, prosternons-nous devant l'agneau. Unissons nos voix, celles qui l'acclament nuit et jour. Béni sois-tu, Seigneur Jésus, toi notre Pâque éternelle. Tu nous as relevés de l'ombre de la mort. Béni sois-tu, Seigneur Jésus, toi notre Pâque éternelle. Tu nous as relevés de l'ombre de la mort. Tu es la pierre rejetée des bâtisseurs. Tu es devenu la pierre d'angle de l'Église. Pierre choisie, précieuse aux yeux du Père. Tu as réconcilié tous les hommes en un seul corps. Béni sois-tu, Seigneur Jésus, toi notre Pâque éternelle. Dieu nous a relevés de l'ombre de la mort. Le septième jour, Dieu s'est reposé de ses œuvres, et inclinant la tête, tu t'es endormi sur la croix. Père, tout est accompli. Voici que je fais toutes choses nouvelles. Béni sois-tu, Seigneur Jésus, toi notre Pâque éternelle.
Psaume 34. Ma grâce te suffit, ma force se déploie dans ta faiblesse. Ma grâce te suffit, ma force se déploie dans ta faiblesse. Accuse, Seigneur, mes accusateurs, assaille mes assaillants. Prends armure et bouclier et te lève à mon aide. Bandit applique la lance contre ceux qui me poursuivent. Honte et déshonneur sur ceux-là qui cherchent mon âme. Arrière qui recule confondu, ceux qui ruminent mon malheur. Qu'elle soit de la balle au vent, l'ange de Dieu les poussant. Que le chemin soit ténèbres et glissade, l'ange de Dieu les poursuivant. En cause ils m'ont tendu leur filet, creusé pour moi une fosse. Sur eux la ruine viendra sans qu'ils le sachent. Le filet qu'ils ont tendu les prendra, dans la fosse ils tomberont. Et mon âme exultera dans le Seigneur, jubilera en son salut. Tous mes os diront, Seigneur, qui est comme toi. Pour délivrer le petit du plus fort, le pauvre du spoliateur. Des témoins de mensonges se lèvent, ils me demandent ce que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien, ma vie devient stérile. Quand il souffrait, moi vêtu d'un sac, je m'humiliais par le jeûne. Comme un ami, comme un frère, ma prière revenant dans mon sein. Je m'en allais comme en deuil d'une mère, assombri je me courbais. Il se rit de ma chute, il s'attroupe contre moi. Les étrangers, sans que je le sache, déchirent ta grand prix. Ils m'éprouvent moquerie sur moquerie, grinçant les dents contre moi. Ô Maître, jusque à quand verras-tu soustraire mon âme à leur ravage? Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Ma grâce te suffit, ma force se déploie dans ta faiblesse. Je rendrai grâce dans la grande assemblée, dans un peuple nombreux je te louerai. Que ne puisse rire de moi mes ennemis de mensonges. Ni se faire entre les clins d'œil, ceux qui m'abordent sans raison. Ce n'est point de la paix qu'ils parlent, aux paisibles de la terre. Ils ruminent de perfides paroles, la bouche large ouverte. Ils disent contre moi, notre œil a vu. Tu as vu, Seigneur, ne sois pas muet, ne sois pas loin de moi. Et
justice. Seigneur mon Dieu, qu'il ne se rit de moi. Qu'ils le disent en leur cœur, ah, ah, nous l'avons englouti. Honte et déshonneur tout ensemble sur ceux qui rient de mon malheur. Honte et confusion sur ceux-là qui se grandissent à mes dépens. Rire et cri de joie pour ceux-là que réjouit ma justice. Ils disent sans cesse, grand est Dieu, que réjouit la paix de son serviteur. Et ma langue redira ta justice. Tout le jour est ta louange. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles. Amen. Ma grâce te suffit, ma force se déploie dans ta faiblesse. Cantique de Jonas, page 329. Dans ma détresse, je crie vers le Seigneur. Lui me répond. Du ventre des enfers, j'appelle. Tu écoutes ma voix. Tu m'as jeté au plus profond du cœur des mers, et le flot m'a cerné. Tes ondes et tes vagues ensemble ont passé sur moi. Et je dis, me voici rejeté de devant tes yeux. Pourrais-je revoir encore ton temple saint? Les eaux m'ont assailli jusqu'à l'âme, l'abîme m'a cerné. Les algues m'enveloppent la tête à la racine des montagnes. Je descendis au pays dans les verrous, m'enfermai pour toujours. Mais tu retires ma vie de la fosse, Seigneur mon Dieu. Quand mon âme en moi défaillait, je me souvins du Seigneur. Et ma prière parvint jusqu'à toi dans ton temple saint. Les servants de vaines idoles perdront leur faveur, mais moi je t'offrirai des sacrifices d'action de grâce. J'accomplirai les vœux que j'ai faits, du Seigneur vient le salut. Rends gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 98. Que ton nom soit béni, Seigneur, et que ton règne vienne. Que ton nom soit béni, Seigneur, et que ton règne vienne. Le Seigneur est roi, les peuples tremblent. Il monte les chérubins, la terre vacille. Dans Sion, le Seigneur est grand. Il s'exalte par-dessus tous les peuples, il célèbre ton nom grand et redoutable. Il est saint, lui est puissant. Le roi qui aime le jugement, c'est toi. Tu as fondé droiture, jugement et justice. En Jacob, c'est toi qui agis. Exaltez le Seigneur notre Dieu, prosternez-vous devant son marchepied.
Moïse et prêtre et Samuel, appelant son nom, on appelait au Seigneur. Et lui, Dieu leur répondait. Dans la colonne et de nuit, il parlait avec eux et gardait ses témoignages de la loi qu'il leur donna. Lui, leur Seigneur et leur Dieu. Seigneur notre Dieu, toi tu leur répondais, Dieu de pardon que tu étais pour eux. Mais tu te vengeais de leurs méfaits. Exaltez le Seigneur notre Dieu, prosternez-vous devant sa sainte montagne. Saint est le Seigneur notre Dieu. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, au Dieu qui est, qui était et qui vient. Pour les siècles des siècles, Amen. Que ton nom soit béni, Seigneur, et que ton règne vienne. D'origine au IIIe siècle, dès sa venue, c'est la fin. Dès que le Sauveur fut venu, c'était déjà la fin du monde. Lui-même le disait, se situant à la fin des temps. Faites pénitence, le royaume des cieux est proche. Mais il a retardé et retenu le jour de la consommation. Il lui a interdit de paraître. Car Dieu le Père, voyant que le salut des nations ne peut venir que de Jésus, lui a dit, « Demande-moi et je te donnerai les nations pour ton héritage. Et ton domaine s'étendra jusqu'aux extrémités de la terre. » Donc, jusqu'à l'accomplissement de la promesse du Père, jusqu'à ce que les églises s'accroissent des diverses nations et qui entrent toute la plénitude des païens, pour qu'enfin tout Israël soit sauvé. Le jour est prolongé, sa chute est différée. Jamais le soleil ne se couche, mais toujours il se lève, soleil de justice, qui verse la lumière de la vérité dans le cœur de ceux qui croient. Mais lorsque sera comble la mesure des croyants et que sera venue l'époque de la dernière génération, où, à cause des progrès croissants de l'iniquité, la charité de beaucoup se refroidira, alors, dit l'Évangile, les jours seront abrégés. Oui, le même Seigneur sait prolonger la durée des jours quand c'est le temps du salut, et il sait en abréger la durée quand c'est le moment de la tribulation et de la perdition. Quant à nous, tant que nous avons le jour et que s'allonge pour nous le temps de la lumière, marchons honnêtement comme en plein jour et accomplissons les œuvres de lumière. Car, dit saint Paul, il faut qu'il règne jusqu'à ce qu'il fasse de tous ses ennemis l'escabeau de ses pieds. En ce qui concerne notre temps, nous voyons bien des choses qui restent et ne sont pas encore soumises aux pieds de Jésus. Or, il faut qu'il entre en possession de tout.
à la fin du monde, tout lui sera soumis. Heureux ceux qui auront été ses sujets dès le premier avènement. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Qui cherchera à conserver sa vie la perdra, et qui la perdra la sauvegardera. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. Gloire à toi, Seigneur. En ce temps-là, Jésus disait à ses disciples, « Comme cela s'est passé dans les jours de Noé, ainsi en sera-t-il dans les jours du Fils de l'homme. On mangeait, on buvait, on prenait femme, on prenait mari, jusqu'au jour où Noé entra dans l'arche et où survint le déluge qui les fit tous périr. Il en était de même dans les jours de Lot. On mangeait, on buvait, on achetait, on vendait, on plantait, on bâtissait. Mais le jour où Lot sortit de Sodome, du ciel tomba une pluie de feu et de soufre qui les fit tous périr. Cela se passera de la même manière le jour où le Fils de l'homme se révélera. En ce jour-là, celui qui sera sur sa terrasse et aura ses affaires dans sa maison, qu'il ne descende pas pour les emporter. Et de même celui qui sera dans son champ, qu'il ne retourne pas en arrière. Rappelez-vous la femme de Lot. Qui cherchera à conserver sa vie la perdra, et qui la perdra la sauvegardera. Je vous le dis, cette nuit-là, 2 personnes seront dans le même lit, l'une sera prise, l'autre laissée. 2 femmes seront ensemble en train de moudre du grain, l'une sera prise, l'autre laissée. Prenant alors la parole, les disciples lui demandèrent, « Où donc, Seigneur ?» Il leur répondit, « Là où sera le corps, là aussi se rassembleront les vautours. » Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur et Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il l'a dit par la bouche des saints, ceux d'autrefois ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte.
serment juré à notre Père Abraham, de nous donner qu'affranchis de la crainte et délivrés des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort, et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Ô Dieu saint, ô Dieu fort, saint immortel, prends pitié de nous. Dieu saint, Dieu fort, saint immortel, prends pitié de nous. Nous embrassons ta croix, signe de la vraie joie, arbre de vie qui réunit le ciel et la terre et qui embrasse tout l'univers. Ô Dieu saint, ô Dieu fort, saint immortel, prends pitié de nous. Béni sois-tu, Père des miséricordes, Dieu de clémence et de toute consolation. Béni soit ton Fils Jésus, l'Esprit qu'il nous a donné, hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Ô Dieu saint, ô Dieu fort, saint immortel, prends pitié de nous. Seigneur Jésus, tu es venu dans le monde pour opérer une séparation afin d'unir l'humanité à ton Père. À ton commandement, nous osons dire: Notre Père qui es aux cieux, Que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonnez-nous nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal.
qui as donné à sainte Élisabeth de Hongrie de reconnaître et de vénérer le Christ dans les pauvres, accorde-nous de servir avec une inépuisable charité ceux qui sont dans le besoin et l'affliction. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous